Arfinillit. Arfinillit, arfineq-marluk, arfineq-pingasut, qulingiluat, qulit. Teknologeqarpugut. Tassanngaanniit. Soorlu. Illit qanoq oqaluttarnikuuisi? A, Æ, J, A. Aaja. Wow. Hallo? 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 Hej? Naa? Hej? Hej, kinaavit? Natasha, illimmi kinaavit? Goddag. Aaja Angakkoq. Aaja Angakkoq. Wow, manna init. Manna init. Suminngaanneerpit? Ukkuuna illoqarfeeqqaminngaanniit. Illoqarfeeqqaminngaanniit. Ja, soorlu illut, illorpassuit takananiipput. Illit maaniittut torrappajuk. Manna suna? Wow. Ai. Ai, isuarlugu assakatsiar. Nakkarnialeqaaq inneq. Inneq. Ai. Sunaakku? Kukit. Ilaapajuk. Wow, aamma illit aakku. Suunuk uku? Kakiornikka angakkuugama. Wow. Maani inneqa? Qanoq ateqarpit? Natasha. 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 Illimmi? Aaja Angakkoq. Aaja Angakkoq. Natasha. Kalaallit aterinngilaat. Imaluunniit aterivaat? Naa, kalaallit aterigunarpaa. Uanga inunngorpunga kalaaliullunga. Taava taama ateqarpunga. Illit Aaja. Aatsaat tusarpara. Taava illit atii qanoq allattarpaat? Uanga niippoq. Takugassavat. Imaallaat aamma atii paasissavara qanoq allattarneraat. Aana teknologi. Sunaana? iPad-eq. Taava sooq attorsinnaava? Toortarlu. Ja. Aana takugassavat? Ja. Atii allassavarput. N, A, T, A, S, J, A. Natasha. Uanga. Ja? A, Æ, J, A. Aaja. Wow. Naqinneqinalunngilagit? Ataaseq, marluk, pingasut. Taakku uku kisitsisit. Ima naqinneq imaattuupput. A, B, C. Nå, soorlu uku allaqqasut. Ja, uku soorlu allaqqapput. Taava aamma aana. I, N, U, I, T. Allaqqavoq inuit. Kisianni uanga atuarlunga ilikkanngitsoornikuugakku aamma allallunga. Kisianni eqqaamalaarpakka ilai. Ilai. Nå. Ilinniartissinnaavarma. Ilaa. Misilissavarput siullermik nalunngisagut. Ilissi aamma misileqataarusukkussi ilinniarlutit. Ja, misilissavarput. Ja. A. B. C. D. E. F. G. H. I. J. K. L. M. N. O. P. Q. R. S. T. U. Sinnerpuerpakka. V. W. X. Y. Z. Æ. Ø. Å. Wow. Ilikkarpiuk? Ja, ilikkagaq. X. X. Y. Y. Z. Z. Æ. Æ. Ø. Å. Ja. Ai. Taava taakku naqinnerit. Soorlu atorlugit atuarsinnaalluni. Ja. Allassinnaalluni. Taava soorlu atuakkat atuarsinnaapput allaqqanerani. Aamma iPad-ini. Aamma iPad-ini taamaappoq. Aamma mobiilini. Taanna maanna attortagaq. Ja, attortagaq, toortarlugu. Taava aamma immaqa aneerussi allaqqasoqarsinnaavoq arlaanni. Sumi? Silami soorlu, immaqa illorsuit. Soorlu silami allaqqasoqassaaq. Tassami illorsuit soorlu malagu allaqqasoq. Soorlu malagu NC. Nå, taanna takutitta? Ja. Nå. Soorlu taamaattoq. Taava atuarsinnaanngorluni. Atuarneq ilinniartariaqarpara. Ila. Ilinniartilaarumaarpakka arlaanni. Ila. Ila. Taava soorlu ilikkagakku. Pisoqatigissagukkit. Ja. Takusaassaagut. Aa, ilissi tassaniilaarniarisi, uanga takusaalerpunga. Katorluarpaa. Ja, imaallaat atipaasivara qanoq allattarneraat. Ja. Aamma ugguuna takusinnaapput sorpassuit. Aamma sianersinnaapput. Sianersinneq qanoq sianerluni? Soorlu aanamalagu soorlu normoq. Taava toortariarlugu, taava soorlu. Hallo. Qanoq? Taava soorlu alla oqaluullugu allamiittoq. Nilaapajuk, aamma imaattoqarpoq. Mikineq. Tassavit. Tadam! Mikineq. Assinga. Mikisoq. Ilaapajuk. Ilaa. Aap. Allanut oqassanngilatit. Qerinikuugama. Aap. Taava qeriunnaarama suna tamarmi allanngorsimasoq. Angakkuugama. Taava taamanikkut inuit napparsimarrakkamik. Taava qeritikkama. Isumaqarlunga sivikitsumik qeqqassallunga. Taava qeriunnaarama suna tamarmi allanngorsimasoq. Taama maani ineqarpit? Illit aatsaat siullermik aamma takuakkit. Ja, uangattaaq pisuttariarlunga kananngaanniit illoqarfitsinninngaanniit. Nunatsinni qalipaatillit. Ja, qalipakkakkit. Ilaapajuk, assingulaartoq ukuna. Puisi orsuani. Anaami, ima spray. Shh, tamatta. Ai, illoqarfik takussaviuk? Ja. Aana, uaniippoq. Illoqarfiga takutilaassavara. Ja. Tassa Nuuk. Taama taasarpaat? Ja, Nuuk. Nuuk. Aap. Nuummi assigiinngitsorpassuaqarpoq. Soorlu una. Ilusilersukkat. Sunaana. Wow. Ilusilersukkat taava soorlu ilusilersorlugit. Taama immikkut ilillugit taava takusinnaanngorlugit. Ilisarnangajangaaraa. Ja, una imaattuuvoq. Sassuma arnaa. Nå, tassa taanna ornittarnikuuara. Ja, assigiva. Assigiva. Ja, taava aamma aana amisut. Taava puisit amisut. Puisut amisut. Ja, aamma ila. Ja. Illorsuaqarpugut. Wow. Illorsuit, taava inigineqarlutik. Ja, ila inigineqartarput soorlu inissiaq aamma qulaani, aamma qulaani. Kaportusoq. Ja. Taava aamma ila. Ja. Nuuk Centereqarpugut. Sunaagami? Taasarparput Nuuk NC. Pisiniarfissuaq. Soorlu una. Taava pisiniarfeerarpassuit taqqamaniipput. Taava alakkaaseqattaarsinnaallutik. Taava pisiniarfeerput. Ja, eqqaavara aamma ima aorani tunillugu taava uanga tunisinnaavakkit. Taava paarlaatseqatigiilluta. Aa. Taanna. Wow. Ilaapajuk. Aamma aana inussivik. Inussivik. Taava timersortarpugut taqqamani. Timersorlusi qanoq timersorlusi? Timerput aalatillugu. Aalatiinnarlugu, iseqaat aalatillugu. Ja, taava soorlu ila arsartarput. Arsaq. Ila. Ja, arsaq paaralugu taava tammittaqattaartillugu. Ila isimmeqattaarlugu. Isimmillugu. Ja. Timersorlutik. Nå. Assigiinngitsut. Alakkaarumaarparput arlaat. Ja. Aamma aana takuuk naluttarfik. Nalut. Taava immami nalunnguarsuaq. Sooruna nalulluni? Soorlu timi aalatinniassagatsigu. Aamma timinnut peqqinnarami. Wow. Taava una nillorpa? Ila. Taava aamma kissarneqarpoq, aamma uunartoqarpoq, aamma kissalaartumissinnaavoq. Assigiinngitsorpassuit taqqamani. Iluaruna. Ja. Ja, aamma ila naalakkersuisoqarfigaaq. Sunaagami naalakkersuisoqarfik? Taava soorlu imaattarput, uku imaassapput, imaaliussaasi, taava taqqamani allattortarpat. Taava illit taamaalioqqusaanngilaq uku oqarani? Ja. What? Ilaasorpassuit, paasisarpassuit. Ja. Ullarlaanni immaqa. Ullarlaanni alakkaarumaarput. Imaallaat paasisaqarpugut. Ila. Uminnga. Uanga inuusukkallarama, meeraagallarama, allarujorujoq. Ila illortoq takoreerpat. Aputima illuakkiaq. Immaqa illut arlaannik takussavarput. Ila. Ila. Kakkaak tupinnangaara. Ila. Taava takunikuunngivippiuk? Takunanikuunngitit? Aamma takunungarsinnaagama. Ja? Uattittarpassuit, imaallunga. Ja, ajunngilaq. Taava ajorinavianngilaq, soorlu uanga takuuk imaappunga. Taava ajorinavianngilaq. Ai, alakkarsinnaavatit. Ai, qassinik ukioqarpit? Naluara. Naluviuk? Ilami qereqqanikuugama. Aa. Illit qassinik ukioqaravit? Takussavarput. Kisitissaanga. Aa. Ukiutit tikinnginnerani kisitseqqaarta. Ja? Kalaallisut, imaluunniit danskisut? Kalaallisut. Aa. Ja. Ai. Aa. Illit sulluniarit? Ataaseq. Aa. Marluk. Pingasut. Sisamat. Tallimat. Arfinillit, arfineq-marluk, arfineq-pingasut, qulingiluat, qulit. Aamma. Aa. Aqqanillit, aqqaneq-marluk, aqqaneq-pingasut, aqqaneq-sisamat, aqqaneq-tallimat. Uanga nalulaarpara tassanngaanniit qanoq ittarpassi. Taava. Arfersanillit. Arfersaneq-aappaat, arfersaneq-pingajuat, arfersaneq-sisamaat, inunnaallugu. Inunnaallugu? Sooruna inunnaallugu? Pisutsalugu, aajuku. Ila. Aa. Qulit. Aamma kananiipput qulit. Aa. Taava inunnaallugu. Taava imannak. Tamarmik. Taava illit qassinik ukioqarpit? 22. Kalaallisut oqaatigissagukku. Inunnaallugu marlullu. Inunnaallugu. Inunnaallugu marlullu. Maanna Sara. Qa. Wow. Ila ukiuppajukka. Ukua. Kukit. Atasmi kukiisat. Kukiisat. Atasmi soorlu. Kukik kisianni soorlu. Kukiu. Saanermik taava sanaat? Plastik. Plastik. Ja, soorlu. Soorlu una. Assingaasassaaq. Tassa aamma. Illit ukupajuit suunuku? Kakiorna. Qanoq taava ilivit? Taamanikkut naluaaqqanga ila kisianni immaaqqangarujussuaq kakiuisartoqartaratta. Taava qanoq? Imaaliorlu. Meqquteeraasannguamik. Paat atorlugit. Kapinartumik. Kapisaqattaarlusi taava imaat. Ilaa kusanaq. Ija. Taavami illit eqqumiingaarami ukulersinnaasutit. Tassami nuannarigakkit. Taava ankumissinnaallugit. Taava. Ullutsinni misilillukku ilaanga. Kaa. Aa, imannak takka. Kaa. Isua. Ilaapajuk. Pitsaa. Ai. Immaqa sinilersinnaavunga pitsaangaarama. Ja, sinersaatigerujoorsinnaavunga. Nå, isua. Ja. Taava qanoq maanngarpit? Pisuttuarlugu, nissuk atorlugu. Nå. Taava imaaliorlugu. Aha. Taava assiliisaqattaarama. Ja. Taava imaattoq. Taava aamma ima assiliisinnaavunga ukkuannaartillugu. Takulaa. Imaattoq. Naak. Uanga. Ija, illit. Ai. Qangajagit. Immaqa kukittoorsisinnaasut. Immaqami. Naa, ata. Yay. Ai. Taava assilivunga. Taava assiutigilerpakka. Ai. Taava ungaarsinnaavat. Ai. Una assiutit alutornaq inuk. Ja. Taava taanna taleqarpoq. Nioqarpoq. Aa, nalunngilara inuk ilaa. Aa. Alutornannga soorunami assiutigiviuk? Assiutigerusukkakku. Takussavarput. Aa. Natasha. Ja? Nalunngiliuk uku qanoq ateqarnersut? Kalaallisut. Ilai. Ilai. Ilikkarusuppit? Ja. Ilinniartinnaakkit. Assak. Inussat. Kulloq. Tikeq. Qiterleq. Mikileraq. Eqeqqoq. Itumak. Paffik. Okay. Aap. Aamma illit ilaassavit? Aap. Aap. Assak, inussat, kulloq, tikeq, qiterleq, mikileraq, eqeqqoq, itumak, paffik. Wow. Ilissi aamma. Misilitsilaassavarput. Aap. Aap. Assak, inussat, kulloq, tikeq, qiterleq, mikileraq, eqeqqoq, itumak, paffik. Yay! Imaallaammi ilissi aamma misilittalaarsinnaavasi ilinniarlugu. Ja. Ila. Natasha. Qanoq oqartaasisuk Natasha. Natasha. Ja. Natasha. Taava ila illit siullermik aamma takoriarakkit. Inummik naapitanni. Ullorsiutini sumiippugut? Takussavagut? Qa? Ja. Ullorsiutit. Ullorsiutit. Ullorsiutit nalunngilatit? Naa. Ila. Ulloq ataasiuvoq. Kisianni sapaatip akunnera ullut arfineq-marluupput. Sapaatip akunnera? Tassa qanoq? Ja, ullut uku arfineq-marluk uteqattaartut. Uteqattaartut? Ja, ullui. Taava imaappoq ataasinngorneq, marlunngorneq, pingasunngorneq, sisamanngorneq, tallimanngorneq, arfininngorneq, sapaat. Taava sapaatiminngaanniit uteqqissaaq ataasinngorneq. Uteqqittarluni. Uteqattaarujoortarpoq. Assigiinnangajappaat soorlu kisitsisit ataasinngorneq. Ja. Ataaseq, ataasinngorneq. Ja. Marlunngorneq, marluk. Ja. Aa, immissilissavarput. Taamaapput. Misilitsigu? Ja. Ataasinngorneq, marlunngorneq, pingasunngorneq, sisamanngorneq, tallimanngorneq, arfininngorneq, sapaat. Nå, taava kisitsisit ila assigiinnarpaa ataaseq, marluk, pingasut, sisamat, tallimat, arfineq. Ja. Kisianni sapaat. Allaanerunnarluni. Allaanerunnarluni. Ja. Oo, ilikkarna, taava naaneri nngorneq, nngorneq, nngorneq. Ja. Ataasinngorneq, marlunngorneq, pingasunngorneq, sisamanngorneq, tallimanngorneq, arfininngorneq, sapaat. Taava ataasinngornermeereeruni sinereeraanni. Marlunngorneq. Taava sineqqaarluta pingasunngorneq. Sineqqaarluta sisamanngorneq. Taamaaliorlutik. Aa, uteqqittarluni. Ja. Wow. Taamaammat aamma ukua marluk sulinngiffittut taasarpaat. Aana immaqa uterfigiumaarparput. Ila. Wow, imaallaammi aamma ilikkagaqarpoq. Ja. Uanga eqqaamavara aamma meeraalluta, ataatsimooraangatta, inoqutigiit aamma erinarsuutaannik atortarnikuuarput. Ja. Nuanneq. Tupinnaq ilissi aamma nalunngikkissi. Aamma ila sila allanngortarpa ilissi? Ja. Qanoq allanngortarpa? Ullaanngortarpoq, unnukkunngortarpoq. Taava aamma ila sila persersuaraangami, anorersuaraangami piniartortagit aallarsinnaajunnaartarput. Taava piniartut qanoq ittarami? Aallarsinnaajunnaartut kisianni uanga angakkuugama atortarpaanga. Aa. Sassuma arnaaneqartarpunga. Nujai illa. Ilittut qalipaatinngillat. Aa. Ilattorsuit illaariartorlugit. Aa. Torrak. Nå, kisianni uanga angerlartariaqalerpunga. Arlaannik aggeqqissaanga. Ja. Aggeqqissaanga. Ila. Makku aamma ilikkarnerunniassavat. Paasivio? Immaqa battereerutissaaq kisianni ajunngilaq. Tulliani aggerumattut tigujumaarpara. Misilittarniariuk untoortarlugu. Taava misilittarlugu imaaliorlutit. Toorlugu. Taava toorlugu. Taava arlaannik sanngutittarlugu. Ai, aamma unajun suna sila? Ja? Nå. Taava misissorujoorsinnaavara. Ajunngilaq. Misissorujoorniaruk. Tulliani takoqqissaagut. Ila. Bye. Bye. Sila. Silassaq Natasha peqatigalugu. Ullumikkut takusinnaavarsi aperujoorpoq. Nittaappoq. Aputit nalunngilisigisaminngaanneernersut. Nittaallat. Uanga nalunngilaarpakka. Una nalunngilara. Nittaallat nakkakaaraangata apilluni. Taava taanna aput aakkuni qilammut aalanngortarpoq. Nuissanut pilluni, nuissaneereeruni nakkakaaqqittarluni. Taava taamatut kaaverujoortarpoq. Siullermik assersuutigisinnaavara. Immaqa qalattulioraangassi takusinnaavarsi ikikkussiuk kissarneruleruni taava aallertarpoq. Taava takorloorlugu taakku qilammut nuissanut pisut. Taava nuissaniittut amerligaangata soorlu una qanormaa taasarpaat, annoraamineq imatut siggoraangat imeq nakkakaasarpoq. Taava taamatut nuissaninngaanniit nakkakaalluni aput nittaallat nakkakaasarput. Taava ila minusgraadiugaangat tassa imatut minusertalik aputaasarput nakkakaasut. Kisianni plusgraadiugaangat imatut siallertarpoq. Taappajuk. Kisianni taanna sialuk uatsinnut piumaarparput. Takuss! Wow. Imaallaat paasigunarpaa aqagu silaqat issanersoq. Nutaassi aggeqqinniassasoq. Nå. Ullormut ilikkarpassuaqarlunga. Isumaqarlunga angakkuugama suna tamarmi nalunagit. Imaallaat ilikkakkanik ulikkaavippunga. Nå, suliassakka nangeqqinniarlakka. Naammassiliivoq.